sak hamia kalaijak takuk Sumit Deborma bobelai sak hamiang mani bagai najakte saimanka bini brain tumor sengjak tabuk Sumit Deborma ni buabu phasongrok je mansak nogorang tongmani mani khini tongmani phalbai naibo tabuk hamri manlia operation khanyani jora phanase sogi manlia abui lukurok ni thaniwo chubaso sannani nangkha taiyok sugliyangi abuino Shillongo tlangjak Nilgrims Hospital Dr. Saka tabuk thak nai tongo bini kamingkha Unukoటి district ni bising kalainai Ekano 40 grai assembly ni saija sorai Raskandi Panchayat ni 1 nong ward tumuno lukurok ni chuba chuman khe bini operation kaham korongkhe ngnai nei lukurok ni khairokma sanka bumabu khasong saida sora ko 40 grai Bidhan Sabha ni 1 nong ward ta abo nini nong na bla nini busai tam khai thika nini busa khorok busu khorok buru ni bising buri rong no khai kai bekha sala kha yu okora je tang na yo obhai tong kha bren operation nang tong kha hangkai nong lukurong no tam kok kesana muso sajo na yo o no bom toi sajo rang rok sajo na yo operation khlai kai rang nang anu thui nang anu obrong ni bagai borok bukuru thangchumai nai himchumai nai o rugini bomu khitamo Sumit bini boyos rok bosrong no 26 engkha hangkai tai bo kadi kai jakha kajiya ko hangkai yong nin mungkha Renuka Deborma hambai yong nin busa tamong mane ti rumah beren kai tabu abo operation khlaina bagai rang nang ta kai ako takho chong no ma pha chong no saijo na yo kai ayo kai bini bobayo tiu marung dong o berena o khakcha kai tei mokol bo kai khanga bo tabuk borot langjak rugi eko Shillongo Nigrima ta bosurok rang nang sak abo bosunang no nei saimia tabo 3 ta operation kai to tamong no saimia hangkai obo bo thaik lekha mane bo area abo ko saidra area